SSA pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. SSA pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. SSA pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Rajan Timung long live! Long live, long live! Rajan Timung long live! Long live, long live! Rajan Timung long live! Long live, long live! Sarsing Terang long live! Long live, long live! Sarsing Terang long live! Long live, long live! Sarsing Terang long live! Long live, long live! SSDF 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 pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. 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 No to namaste. No rest. No to namaste. No rest. No to namaste. No rest. Hemprek longle ki. Bitum sangse. Hemprek longle ki. Bitum sangse. Hemprek longle ki. Bitum sangse. HSDF long live. Long live, long live. HSDF long live. Long live, long live. HSDF long live. Long live, long live. HSDF pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. HSDF pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. HSDF pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Yes, yes. Rajan Timung long live. Long live, long live. Rajan Timung long live. Long live, long live. Rajan Timung long live. Long live, long live. Rajan Timung pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Rajan Timung pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Rajan Timung pahai nang ma? Bitum sangse. SSDF long live! Long live, long live! SSDF long live! Long live, long live! Nanglitum media bitung do-an aphan akero piparpeklo, pini nelitum Hill State Democratic Front, chihek pen HSDF Regional Political Party, Karbi Anglong along kedamtang achiklo tarik 8 si nelitum mahan pethek ponlo. Pini ke chiklo ejon ra ni 8 nangkechok arni anlo. Dak Phuloni constituency along nelitum CC committee pini seng ponlong. Lapen pini dak atum president, secretary lapen ongdung arpu alangtum chepek ponsi members kadokave dolo. Lapen nelitum Hill State Democratic Front Regional Political Party pen akemang ke lahelo, Karbi Anglong arat akar-i, Karbi Anglong angkangpi arji dingklui pen akachesong jasemet non la Article 244A kadokave ilitum akemang non an achun cherek, non anta implement merek. Ilitum aphan akaprek kaprek a government nangchari jikini Congress ahut tame itum aphan nangchaklo, lemthedetlo, non BJP ahut tame non an itum longlelang. Lason thakthak si itum pressure kepiji aphan tame halatum haihedetlo. Lasi non jasemet itum regional political party si kenangsot lapen election haivek nangji pusi nelitum jasemet akemang. Election jongsi hai nangji pulote electoral policy do, halabangso itum electoral policy itum klem pen itum election haidet anansi ajat asai ta itum pichun unji. Laso akemang pensi nelitum jasemet HSDF atum abangke mangpon chiklo. Lapen pini nelitum kadokave kemangpon ateng pen non an nelitum constituency pu East Upper Dana 17 ne do, laso angbong pen pini dak 12 nangkechok angdeng an itum vang. Lapuson nangkhan nelitum non amat ke constituency committee si keseng ponlang, rat amei pile kebi kali. Jongsi rat amei pi kebilo pulote hala keseng pontang an amonit atum jongsi dak kephalo pulote labang amonit do. Kona pini asonson ke lake nelitum ke constituency committee si keparjap chotlang. Lapen ongdung a constituency atum aphan itum pha ponpe, la kesengtang adim along an tame. Lasi nelitum along non an, non itum PS kepaseng aphan itum kadokave arnivang si nelitum ke ketoi, arnivang si nelitum kepaseng dam. Lapuson lo. Lapen non itum la East Upper Dana non ni 6 angbong keseng patangdetpo. Laso pen aphi West nelitum khappo. West tame nelitum a constituency pini itum seng-etlo pulote PS committee pasengpo. Laso pen aphi nelitum hedung rat amei pidunji. Mane November last tahai ba December first week tahai. Laso alongsi nelitum biponpo. Halaso ahut HSDF aphan kekroi arat suri ko-an, lakh ko-an do, halaso arni chetheklongpo. Lapen te nanglitum Nelitum ke lake 100% lo. Athema regional political party pusitame itum MLA abang ke nelitum ke constituency ho ta lake candidate ke place-et. Lapen non tame candidate nangkehangdun atum non amen a-list klangbomlo MLA kethurji atum. Jongsi Punilo pulote nelitum aphan ticket abangke nelitum aphan ta nangthik pipo nangji pu abangke non pen ta nangkechingki atum do. Lapen MLA nelitum la-an along kali, setame elong ba longni, nelitum ke ekdom specific pen nelitum kadokave ripo, laso pen ek, mane elong bak kechengsi along setame dak kehai aphan bor-ipo. Lapen bidi sore lapen ajat a-strategy pu setame konat ma kepahai halaso adim along abangke ajat pen abidi pen setame laso party pen MLA inut kepahai aphan ke, ba inut bang kepahai aphan ke bor-ipo. Kepahai aphan ke longpho tame nelitum bor-ipo, setame jongsi kopinilo pulote longni bak ke nelitum ke haivek nangpo. Menmen pu setame. Non chiklo jon phli pho vek si dolo. Laso angbong pen setame ilitum kadokave la HSDF pen tame MLA hai-etlo pu a-result abang mo nanglitum thek. Lapuson athan. Arju labangso la 30 crore pu alam hedi. Laso nang-arju nangji neliphan. 30 crore lake Tuliram Ronghang nangpi unji ma neliphan. Lapuson si nangliphan la social media chatai along nangliphan lapuson si nong nong nangjo. 30 crore. Crore neliphan jongsi Tuliram jongsi nangpi pulote hedi 30 crore ko ana lakh dolo. 3000 lakhs bak do bodi. Mamuli atangka kali la. Konat department pen atangka pu la. Konat pen a-scheme pen atangka si neliphan 30 crore nangpipo. Lake inquiry dokok ni. Kali ma kala alangliphan tame. Hini, ne, hini pen abangke jongsi nangpidet, neliphan 30 crore jongsi nangpidet pulote BJP ke remthor bo. Kali ma kala. Non jasemet laso abodnam neliphan social media along nangpi ke 30 crore bo hedi. Lake APHLC atum si neliphan nangpabodnam. Ne, hala voice record do pulo hedi. Ne pulo voice record than thekpin pen ekdom upload thor thati to. Pusi neke media along kaningje bomlo. Hai he katu. Hala 30 si nang adjust ta he. 30 lakh ma hala 30 si he pu. Ningkan phlikep pu hai hai le he. Ne pulo. De, Tuliram Ronghang matha ta hai neliphan hedi. Pene lakh kep ingkoi pen nam unji mene pulo he. Neke impossible alam si kipu lake. Alang nangpi un-edet hedi. Laso impossible alam si ne kaningje dun, tar mane APHLC atum a-leader ba regional political party klem pusitame chejor un-e, chejorje. Halaso aphan si ne kaningje dun. Tata ladak abangke social media abangke kopilo edit thusi non abangke neliphan si bodnam nangpi. Tar mane APHLC atum BJP haiver nangji alam abang lahelo. National Party aphan kerapdun nang na. Jongsi APHLC haihe pulote lalo hedi. Karbi atum an ahut sethak ko, neli ta chini pemelo lake. Ante komatlo, XCT akedam ke bang aso. Ne bang aso atum jongsi kadokave XCT damlo pulote, Karbi atum plus dunlo pulote, kaita regional kehai kalilo, lake National Party si haibompo. Lasi non, mo pen neli nanglitum along pulo, electoral roll policy itum klem nang hala aphrangsi ke. Jikar loge loge la amen kangthanji, kopune, patta cancel ji ta ho, sakuri kangthanji ta ho, hedi, haihe an ko ningje an ma akai bongjar di ma. Kali ma kala. Akai bongjar thalang ma tha, hedi ho. Amanong inut abang avidelo. Lasi non Hagrama. Ne, APHLC atum chepha ekdom Hagrama haidetlo, dak Karbi Anglong ta APHLC haipo pulo hedi. Kosonsi haipo bang Hagrama policy hadak bele. Hagrama ke bang Muslim aphan bang ticket pi. Adivasi aphan ticket pi. Ni, lapen Okhomia atum kadokave Hilondia Okhomia atum aphan ticket pi. Majority bang alangtum ticket chipilo bang hai. Hai pen kopilo keplang hadak kecheplang. Seme kedeng ketang department krethrok bang chesanthor. Policy lasonsi klem nangji. Nonke lake APHLC atum hai aphan kali lake. Kerapdun aphan chot. Labang ke, neli pudar labang ke. National Party si bang haiver pulo lason pulote. Kali ma kala, electoral roll policy klem nang hala. Itum halahai matha dam nangji. Lahelo. Non lapuson kevang. Party ke long phothrok bak si do cholo. Lale ketanglo pute West Cup hit pulote. West Cup detlo pute ke PS committee kepacheseng aphan itum order piphitpo. Ba non cheseng bomlo kadokave. Pini tame neli putikang-etlo. Penap pen kena to PS lut phitlo pulo. Lasonsi kadokave non ningkan isi ra chitin dolang council election, itum mission ke mission 2027. Lasi apor mane mesen apor nelitum aphan dolang keklemji aphan. Lasi non jasemet ongdung atum, mane kaprek kaprek akhei atum mane hala kedamtang ASDC a-movement keklem ason dak thaksi. De halaso isi anchot keheno, kachechok kachetheng. Ai rem rit ne kachekai, hala abang ke keheno lo. Setame non itum abang ke ingsamjin pen. Di, lapen lasi democratic pu a words ke lason itum hadak kedolo. Ne, kadokave muluk do-an pensi itum election chethan aling seta hai nang hala. Hai pensi itum non ason border issue tang ho. Di kaprek kaprek a issue do ilitum along. Kali non jasemet Meghalaya border chot kali. Border issue ke dak Nagaland, Hojai district, Nagaon district, Golaghat district. Dopik non itum along lahai thedung thedung itum a issue keklem pon nangji lalo. Lahai lo keklem pon. Border pulo tangte ina please dolo la kona. Oh, kalang lo. Kadokave ta border side lo. Kadokave ta chelang peme nangpo. Lasi eson alam, kejut alam nang. Public a response ke me-o. Kopi apot pulote neli ke APHLC along kedo ta neli chepabidun hek pensi neli keklem kedamdun lapen kachingki aphan kadokave pen neli free. Amat halaso pen amatsi neliphan public a response abang ke dokok. Pen neli ke APHLC det kalilo neli, aphrang neli independent pen athur 2017 aningkan ahut iphu along. Lapen laso pen aphrang pen neli ke regional alongsi neli cherapdunlo. Neli arpu kethe kadokave dengone pusitame. Tame abatai tin neli kecherapdun a leaders atum tame tovar ebeng pen iphan nangkachonghui akam saide. Laso sangpet pen kalidet. Lamatsi ning aduk dokok. Lasi non jasemet emethang neliphan thekthe pule neli sa thekthe ta tovar jam apot nelitum aphan advisor atum, mesen mesen atum, nelitum chingki chethan kadokave ahirlo, amatsi nelitum to isi Karbi akhei pen keklem pon nang. Non public a response mepik lapen hedung hedung government officers atum an tame neli mane a response mepik. Lasonsi non thek pon nang. Choro lo. Pulo he nangtum aphan choro pon lo media pun kan kan. Amen neli ba ning aklong pen thai, ning hang rat pen thai kan kangvai si. Kadokave la nelitum phulini pen pen siang kang. Pot pen nang chitong et isi kami neli prai support pen kami aphan si la nang aku ene dulu kita ni. La rat pen chingvai si sai pen si sa deng. Laso arpu nangli aphan nangli, laso arpu nangli denglok pen nangli aphrang keklem ponji ke APP asai. Neli klemji abang ke lalo he. Mane ilitum akhei Karbi atok anu kedo akhei nangtum anta kado lo chinno lake ye kesung kebon kebo anu do lake regional ta vangbom vangbom ta non anta ilitum a regional ke kethan bom sitame akam abang ke koson keklem ke pachunsi. Itum lata lalo ako la ilitum la jitu government chari bom nang ke sorkar do bom ta ilitum alam mungkhan chat akam. Tapi nilang la party along ani le chelang lo. Along party along ta ilitum party along ko bai ta ini ke chethe bang ni mo ta meeting along lam than lo ilitum ini ke chethe ko bang ni. Isi thip ave ilitum laso avedet ajoksi nangli. Amatsi neli bang ako puthot alangtum nang koson si alangtum bidi nangthan ponsi ma. Akemang pensi lasi bidi ne klem nangla. APHLC ta klem lo, sitame alangtum angbong ta kopi koson pen alam mo pen alam aphan ta, rajen aphan ta de 34 alam bang. Laso lasonsi alam bang hedi hedi ekdom ason dopik ilitum amat lasi neli bang ko son aron mati. Mane point ane lahai kotha kadokave keklem kedam kechok kechok ke bang ke la. Apon han pon kami langdun kelangdun mane kachingdun han. Lasi neli bang rat atum nangvai se nang. Neli nang se pen CCC president nang tu tu na. Ada ilitum la India angkang along si kam ko nang nang kam do baru kala ke bak ni anke cherapdunpo pusi matha.